Wow, guys, dapat lagi. Jualannya ini kasih. Orang dermawan ya. Belum terlalu hoki. Ada yang dapat 50-an. Semoga ada yang dapat emas. Ya Allah, please, kali ini saja yang dapat emas. Saya nggak akan beli lagi. Yes, dapat lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Sekali mati lagi tambah dengan Bismillahirrahmanirrahim. Dapat lagi. Wah, tinggal 2 pak lagi nih. Kalau berat banget ada emasnya itu, jangan-jangan. What? Dapat lagi, guys. Nih, semoga aja Dapat 100.000. dapat 100.000, 50.000. Emas, please. Bismillahirrahmanirrahim. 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 La yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wa la fis samai was samai. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wa la fis samai was samai. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wa la fis samai was samai. Allahu Akbar. Emas. Bang. Dua. Ini paling beruntung, guys. 2,000 years later. Dapat, kita hitung 4.000, 6.000, 8.000, 10.000, 12.000, 14.000, 25.000. 14.000 kan nih? 16.000, 18.000, 15 ditambah 19, 10, 21. Cikinya harganya berapa? 62.000. Hah? 62.000. Iyalah, kok 62.000 mah. Tapi yang bikin orang tertarik tuh dapat emas, suka dapat emas. Iya. Oke guys, segitu video kali ini. Saksikan video-video terbaru di channel Ayman. Jangan lupa dan pencet belnya, ting tong. Jangan lupa subscribe seperti biasa.